Bismillahirrahmanirrahim. Malam nyoe lôn keuneuk sambong keu nyang geutanyoe meucue pada malam nyang ka likot. Ka lheueh lôn peuleumah bak gata, nyoe peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn tuléh lam buku Aceh Mata Dunia. Pakriban di gob watée jajah geutanyoe. Mulai bak masa Belanda peue peugah, masa Jepang peue peugah, nyoe masa Jawa ngon peue peugah. Saban. Watée itamong Jepang ilée, oh, Belanda ilée. Phon that ijak mita ureuëng Aceh beujeuet keu ulo jih. Ureuëng Aceh nyang jeuet ibloe, ibayeue péng meutuah item teutôt jih, hana imeuseutia ngon bansa droe. Nyang jameun ureuëng nyan geupeunan lé ureuëng tanyoe geuhôi lheueh, lheueh rumoh, lheueh nanggroe, lheueh agama, lheueh bansa, lheueh adat, lheueh huköm. Di narit lheueh ka jeuet keu arti jih pengkhianat. Nah, teupeue? Lam masa perang Belanda ilée nyoe. Mulai Belanda ideh i Banda Aceh, i Putrajaya, soe nyang jeuet keu lheueh rayeuk phon? Teungku Nek Meuraksa, Ulèe Balang Meuraksa. Gobnyan nyang meudamé ngon, peue nyang meudamé raya, meunyeurah. Watée Putrajaya nyang gohlom trok keu jaroe musoh, gobnyan ka geujak meunyeurah. Ka geujak peugöt rakan ngon Belanda, Belanda nyang keu gobnyan keu peugawée jih. Ulée ureuëng nyoe geuboh nan nyan, Teungku Nek Meuraksa nyan lheueh phon di Banda Aceh. Óh lheueh nyan, nyan Panglima Tibang, lheueh nyang keudua. Óh lheueh nyan ramé-ramé lom lam dum laén. Keupeue Belanda yue ureuëng nyan? Meunyoe hana lheueh, hana geujaroe gaki jih lam kawan ureuëng Aceh, han keumah ipeutalok ureuëng Aceh, hana jiteupeue rahsia geutanyoe. Lom pih lheueh nyan ingui keu sarong jaroe jih nyan. Óh lheueh ureuëng-ureuëng peugawée nanggroe Aceh, panglima-panglima prang, ulèe-ulèe balang. Nyan meunyoe geuseutôt Belanda, nyang keu iboh nan lam masa Belanda ilée, zelfbestuurder. Ka jeuet keu raja ubit-ubit nyan. Ureuëng nyang peurintah padum boh mukim sapo. Nyan ipeugöt lam masa Belanda iboh nan zelfbestuur. Nyan nanggroe Aceh ibagi 116 boh ulèe balang. Óh lheueh nyan nyang keu 116 droe raja-raja zelfbestuur. Artinya, ureuëng-ureuëng barokon peugawée keurajeuen Aceh, ulèe sagoe keurajeuen Aceh, göt nyang keu iék pangkat bacut duek Belanda, supaya geutem keureuja sama ngon jih, ngon jih pulok. Padahai watée nyan keurajeuen Aceh, teuntra Aceh, neugara Aceh hana meunyeurah ngon keu Belanda. Mantong teungoh tamuprang. Óh lheueh nyan, lé Belanda itamong Jepang. Tamong Jepang, nyan sistem nyang ipeugöt lé Belanda, peulara Jepang. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang keureuja sama ngon Belanda, nyan ipeugöt inoe keureuja sama ngon jih. Pih kon ngon rakyat Aceh. Jadi, kata-kata zelfbestuurder, pemerintah keudroe, tuka lé ngon basa Jepang, jeuet keu sunco. Na teupeue, na tahu? Hana, jeuet keu sunco dan nyang leubeh rayeuk meunan gunco. Oleh karena ka itamong Jawa, nyan sistem penjajahan Belanda, sistem penjajahan Jepang, ingui lé Jawa, uroe nyoe. Ituka nan, nyan sunco, ka ituka ngon basa Jawa nyoe, ipeugah gantoe ngon camat. Gunco, nyan ka ituka nyoe ngon bupati. Na teupeue? Ka lôn tuléh dalam buku Aceh, ka baca. Jadi, peue nyang ipeunan bupati uroe nyoe, ipeunan camat uroe nyoe, sama dengan sunco ngon gunco lam masa penjajahan Jepang, sama dengan zelfbestuurder masa penjajahan Belanda. Artinya, awaknyan, ya, mandum pengkhianat. Nyata, ka ijak bôh, ijak balek-balek na. Tapi hakikat jih, nyan awak lheueh nyan mandum. Ka ijak tuka-tuka na. Nyoe lagée nyoe. Nyoe pat tidak di Belanda ke? Ya, orang tu, Pak. Dia tak ya, Fransa. Ini pilihan dia. Ini dulu kita sudah dulu Jawa. Ha, nyoe bukan dalam mana tu. Bantu gata nyoe, kok mau kawat sempit. Jadi, bak saboh masa ilée, ureuëng nyang jeuet keu nyang ipalak lé Belanda, sapeue ngon Belanda geuboh nan lheueh. Nyoe artinya mata-mata, artinya pengkhianat. Makin ramé lheueh nyang keu Belanda, jih makin jroh keu jih. Karena ureuëng Aceh ban tilingka. Nyan keu pageue jih nyan. Tapi rot masa Belanda, han iteumé ureuëng Aceh. Peue lagée na bak ipeugah ureuëng Aceh tem keu lheueh. Meunyoe na ureuëng tem, na nyang tem. Awak ulèe-ulèe balang, awak lôn peureutôh droe, biet-biet panglima tibang, tapi hana ramé. Malée ureuëng han jeuet jak, hana ureuëng Aceh sidroe nyang jak sôk uniform Belanda, jifoto lagée Jawa. Perasaan kebangsaan Aceh mantong kong lagée na. Peue jak peugah droe keu asèe meukurang. Nyan Belanda ka geupandang hina, ureuëng nyang Aceh nyang jeuet keu lheueh nyan makin leubeh nyan sikap ureuëng Aceh, yôh mantong merdeka. Nyoe, Jawa, keumah jak peusapat ureuëng Aceh jeuet keu lheueh, jak boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na ureuëng nyang dong rot jih, nyang peubeuna jih, jajah jih. Ureuëng nyang ka jeuet keu peugawée jih, ka alat jih, nyang mandum lheueh. Ureuëng nyang peukong, musoh teuka, inong droe-droe. Nyoe gata lôn yue seumiké. Nyoe, ya? Jadi meunyoe inoe Belanda ngon Jawa mantong keumah ipeugöt, inoe ka tamah lhèe, tamah saboh grup treuk, ka na Aceh inoe. Sajan Belanda, inoe Jawa nyan, Belanda ka igantoe lé Jawa. Sajan Jawa inoe jih ka keumah ijak cok ureueng Aceh yue peudong Majalengka. Ureueng nyan mandum jeuet keu ureueng jih, jeuet peungawal jih, jeuet keu ureueng jih yue, yue nyan. Ureueng nyang jak dong, lagèe si Gadai pat Tiro. Zakaria, awak Sibreh, si Gadai awak Tiro, jih jak poh ureueng nyoe, jak poh Teungku Zainuddin pakèk, jak timbak lé si Gadai. Óh lheueh nyan Yusuf Ahmad timbak lé si Gadai. Si Zakaria nyoe keupala Kodim di Tiro, jih nyang atô, si Gadai nyang peugöt. Bandua awak nyan tau lheueh jak timbak awak nyoe, tajak timbak jih. Hana tateumé jak bak Jawa lom, keunan jih keupageue Jawa, jih nyang peugöt, peue nyang Jawa peugöt. Dalam deh dua droe Jawa, ya? Pi nyoe ka dua droe Aceh. Warna lom. Peuleueh uroe nyoe, dek na ramé ureueng Aceh ka itém tamong lam teuntra Jawa. Pakon? Hana lé keusadaran politik, hana iteupeue peue makna nyoe mandum dalam arti politik, dalam arti kebangsaan, dalam arti sejarah, dalam arti kepentingan nasional Aceh, peue nyang ipeugah. Kadang-kadang hana. Pih dak tapeugah pih nyang ipatéh, dak tapeugah idawa katanya. Oke, nyang lôn keuneuk peugah. Dalam agama Islam, na masalah-masalah khilafiah. Peue makna masalah khilafiah? Nyan masalah-masalah ubit-ubit, masalah-masalah nyang jeuet geutanyoe hana sapeue pham, pih hana i luwa Islam. Lagèe miseue, peukara-peukara buet sunat. Padum rakaat seumayang taraweh, na ureueng seumayang lapan rakaat, na 13 rakaat, na 20 rakaat. Nyan han jeuet tajak peudong keu hujah. Buet-buet sunat, jeuet tapeubuet dek nyang galak. Tapi peukara mati. Peukara mati tadi. Nyoe kon masalah khilafiah, kon masalah leubeh peue, kon masalah kui. Nyoe han jeuet han tapham beutôi-beutôi. Peukara maté syahid, nyoe kon masalah khilafiah. Soe nyang maté kafé, soe nyang maté syahid, nyan kon masalah khilafiah. Watèe ureueng maté, na taingat, na tom tajak bak sirat, ya, watèe na ureueng maté, peue bak geuteuleukin ureueng. Innal mauta haqqun, nyoe saboh keubeunaran. Innal qabra haqqun, sirat, kata bak tatamong lam sirat nyan saboh keubeunaran. Innal jannata haqqun, syeuruga nyan saboh keubeunaran. Innan nara haqqun, neuraka nyan saboh keubeunaran. Inna su'al wa nyan, Mungkar wa Nakir nyan haqqun, keubeunaran. Udép teuh cit sigoe kan, maté teuh pih sigoe. Nyoe peukara nyang paleng peunteng lam agama. Tuan agama, supaya geutanyoe keumat tamaté jroh, supaya geutanyoe keumat lheueh taudép lam donya nyoe, geutanyoe tamong lam syeuruga. Tujuan ibadah, tujuan udép teuh nyan, tamong lam syeuruga maté. Jadi, artinya, jeuet tamong lam syeuruga meunyo maté? Hana, nyoe saboh uruek nyang han, saboh pintoe nyang han jeuet han tamong. Pintoe nyang keuneulheueh keunan, nyang peuteuntèe. Oleh sebab nyan, dalam peukara nyoe han jeuet peugah saya kesalahan. Nyoe kon peukara nyang jeuet jak meudawa. Toh nyang maté syahid, toh nyang hana. Nyang maté syahid jaminan gunci meuh nyang tamong syeuruga. Ha? Nyang hana maté syahid tamong neuraka. Nyoe hana jeuet syubhat, jeuet nyoe kon masalah khilafiah. Nyoe masalah iktikad nyang han jeuet han tapham beutôi-beutôi. Dan keu geutanyoe oleh Allah ka neumeureutoh boh ayat dalam Quran ka neupeugah, peue-peue soe nyang maté syahid, soe nyang hana maté. Soe nyang maté syahid, ureueng nyang meujihad. Peue huköm jihad? Kan ka lheueh peue, ka trép that teupeugah peugah nyan. Hana peureulèe ulang lé, mak. Nyoe geutanyoe nyang meujihad, dan geutanyoe neupeuwajéb jihad, geutanyoe neupeuwajéb muprang. Di bawah surat-surat dalam Quran, surat Taubah, surat Al-Anfal, surat Al-Maidah, surat Al-Baqarah, nyang peunoh ngon peurintah jak muprang. Peurintah ilèe, ada peurintah. Soe nyang maté, makna maté, maté syahid, ureueng nyang jak muprang bak sabilillah. Prang sabi, peue makna prang sabi? Nyang ka lheueh geupeucayai lé ureueng chik geutanyoe lam hikayat prang sabi. Hana ragu-ragu sagai peukara nyan, hanjeuet ragu-ragu sagai. Nyoe geutanyoe ureueng nyang meujihad. Maté geutanyoe, maté syahid. Awak tajak peudong huköm Islam, tajak peudong neugara Islam, tajak lawan keuzaliman. Tapi ureueng-ureueng nyang hana, boh saboh nan jih seulaweuh beusiuda lagèe masa Belanda, boh ibu nan gunco, gunco masa Jepang, boh ibu nan bupati, camat, kodim, kodam, ulèe Jawa ureueng nyoe. Nyan jih nyan lam malu. Nyoe tawakan. Na maté syahid jih? Ha? Hana. Nyoe keuh nyang jeuet keu peukara lam agama Islam. Nyoe pokok. Uboh. Ureueng nyang lawan Tuhan. Soe nyang jak poh lé awak lom? Tanyoe. Soe nyang jak poh Zainuddin Pakèe? Yusuf Ahmad ipat Iglé, si Gadai, aneuk miet Tiro, si Zakaria aneuk miet Sibreh, sapat teuka, ya, si awak nyan, lheueh. Geutanyoe jak prang. Pakon jak prang tanyoe? Bak geutanyoe tajak lawan Jawa, tajak peudong neugara Islam. Jih jak dong rot ureueng musoh neugara Islam. Sapeue ibu na? Nyata? Maté jih, maté kafé, kon maté syahid. Mé ureueng Aceh hana galak jak tanyoe, hana lé Islam, ureueng Aceh Jawa, ureueng Aceh jak peugah. Apa? Jih keu kafé, hana lé. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nyoe jih itu liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Kebenaran yang benar. Perkara yang salah. Apa? Walau karihal mujrimun, batak ureueng nyang paléh-paléh hana lalai. Panglima Dibang. Yo. Na syahid jih? Paki jih. Jadi, payah tapike beutôi. Bèk keumah ipeuseumé dia, bèk keumah somoh. Ulôn na jak peugah, nyoe peukara nyang deungoe trang, tudong keudroe nyang peugah. Na jak peugah, oh, hana takheun hana syahid keu ureueng, hana takheun hana syahid keu kuakèk, ha? Nyoe hana meusaboh ngon bagi bang ma nyang dui meukawen. Nyoe peukara ureueng-ureueng syahid bak peudong jihad antara musoh ngon geutanyoe umat. Hanya karena masalah laén-laén, meucawa-cawa, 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 keuneuk hana tu'oh lé teumike. Nyoe peukara nyang jiôh lé na, hana jeuet sambông, hana rab sambông. Oh, teumakot tu, lam pi miti ureueng, ureueng nyang peunikah lé kuakèk, peue na, peue na kuakèk, na lôn teupeue. Ci tuléh teuka. Peue arti? Tuléh, soe jeuet teumé? Peue kata-kata? Ka teuka. Na trok bak na namiet nyoe peunan sidroe kuakèk, jih ka jiteumé cok seunjata musoh. Nyoe boh nan kuakèk nyoe. Nyoe bak peugah kan? Kuakèk. Kuakèk. Nyoe peue jih? Kuakèk. Nyoe huruf di tanyoe Aceh. Ha. Boh lagèe tuléh nyoe cuba. Nyoe awak nyan tuléh. Apa ya? Jadi nyoe kuakèk. Kantor Urusan Agama Kecamatan. Ha. Ya. Ha, ya kan? Oh, jadi meunoe, nyoe hana meusambông ngon syahid. Meunyoe ureueng nyang jipeunikah lé kantô urusan agama kecamatan, watèe tajawab, nyoe nikah nyang peugah nyan sah pakon? Wali ka geupeuguna. Ya, mangat mantong. Nyang ka geupeuguna lé wali, nyang tanyong ipeugah ateueh nan dua kalimat syahadat, ateueh nan Allah, nyan ka sah. Nyan hana meuhubong ngon geutanyoe syahid ngon hana syahid. Nyan hana hubong ngon beukiban lheueh nyang maté. Nyan keujeuet, watèe geutanyoe tacok balasan tajak poh si lheueh, si Gadeng ngon si Zakaria, nyan peue keujadian? Nyan na ureueng nyang meudoa keu jih. Na ureueng nyang meudoa keu rumoh jih. Dan uleh Jawa jipaksa mandum ureueng meuseujid-meuseujid seumayang rayeuk keu awaknyan. Peugah nyan mantong boh. Peue makna? Nyan mantong boh cit hana geuteupeue lé keubeunaran. Ka thok mok ureueng Gadeng nyan. Dan lé ka beungoh-beungoh geutulak. Nyan ata hana patut sagai nyang meudoa keu musoh. Tajak peusaban maté syahid ngon maté hana syahid. Nyan meunyoe ban saboh Aceh ka lagèe nyan teumikir, nyang keujeuet hana meurdehka, nyang keujeuet ka ijajah, nyang keujeuet keumah ipeudong Pancasila, nyang keujeuet keumah ipeugah peue nyang ipeugah ijawab. Jadi, nyoe lam peukara nyoe, hanjeuet sagai teumok-teumok. Meusti peugah beutôi. Mampu, kan? Hanjeuet teumakot tu. Nyoe keubeunaran. Liyubtilal batila, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimun. Nyan keuwajéban Islam. Nyang beuna meusti tameurit, meusti tapeugah nyang beuna, meusti tapeugah nyang beuna. Nyoe buet peunteng keunan. Jiwa agama, buet mangat tatamong syeuruga. Nyan maté syahid. Nyoe buet dia buet teusambong. Lagèe indatu geutanyoe ka geusyahid, nyan meunan geutanyoe syahid. Lagèe lheueh awai-awai lé maté hana syahid, meunan cit lheueh uroe nyoe maté hana syahid. Tabah hana yôh inan lheueh lé, ka yôh inan beulai. Nyan ureueng-ureueng nyang meudong rot musoh, nyan saban cit ngon nyang gamba takeula lam buku nyoe. Ikai gantoe uniform, kai gantoe bajèe seragam, kai gantoe kupiah, kai gantoe nan. Nyoe di Aceh uroe nyoe. Nyoe geutanyoe ka tapeudong, ka tapeunyata neugara Islam, neugara meurdehka keulayi di Aceh. Ka tapeudong hak. Bandum ureueng nyang meusapat sajan geutanyoe, seuh geutanyoe, nyoe geutanyoe nyang maté syahid. Bandum ureueng nyang ijak dong rot Jawa, ureueng Aceh nyang ijak dong rot Jawa, nyan hana maté syahid. Meunyoe keumah ipeulangoe ureueng Aceh nyang peugah jih maté syahid, nyan artinya meunyoe nyan neuterima ka hanco ureueng, ka kon nyang geutanyoe peugah, tajak peuguna musoh. Tapi, keumah ipeungaroh dek nan ramé ureueng Aceh dalam peukara nyoe. Nyang keu dumna ureueng geutanyoe ka sisat. Pakon ulama-ulama nyang na Aceh hana geujak peunyata deh. Geuimbrok atau geupeugah, ulama-ulama nyang beutôi lagèe Aceh, lagèe Teungku Ibrahim Abdullah, kepala Jabatan Agama IPD. Uban tapeunyata Aceh Merdeka laju ék u glé. Geutinggai ketua Jabatan Agama nyang pat, ya ék u glé. Hana lé geutueng gaji, hana lé geutueng sapeue, nyoe ka wajéb geumeudong saja. Nyan ulama. Hei, di zaman ulama. Hei, di leubeh. Tapi bukan hana ulama beutôi. Nyoe sambung kembali sejarah. Tiep-tiep watèe tapeugah geutanyoe tasambong kali. Meusti taingat, nyoe seujarah Aceh nyang beutôi nyang geutanyoe sambong. Na ureueng meucam ban tapeugah seujarah Aceh, ka ipeugah buku Aceh Sepanjang Abad. Nyan kon geutanyoe nyang karang nyan buku nyan. Seujarah Aceh lom nyan ituléh le lé Ali Hasyimi. Nyang seujarah nyan mandum ka na rôh lam geutanyoe peudong Aceh Merdeka. Nyan meubida that ngon seujarah Aceh nyang ka geutanyoe tuléh seulama tapeudong Aceh. Pakon? Seujarah Aceh nyang ituléh lé awaknyan nyan hana beuna. Pakon? Sabab keuneulheueh lé peugah seujarah Aceh nyan jak pulop dalam seujarah Indonesia. Jak peuduek u miyueb seujarah Indonesia. Indonesia hana seujarah, pakon jak peuduek u miyueb nyan. Seujarah Aceh jak ngui, jak peubeuna Indonesia nyang kon-kon. Itu hana jeuet tajak ngui nyang seujarah nyang ituléh lé Muhammad Said. Muhammad Said nyoe Aceh Sepanjang Abad. Pakon? Nyoe seujarah nyang ituléh lé awaknyan nyoe hana kontak ngon hak geutanyoe Aceh. Hak politik, hak agama, hak budaya bansa Aceh hana. Hana kontak, hana meusangkot. Hai ka lheueh peue, meuka lagèe nyang tuléh, hai bi beutôi lé nyoe. Nyang keujeuet seujarah hana beutôi. Nyoe seujarah nyang peubeuna peunjajahan Jawa. Watèe lheueh tabaca buku nyan, hana jeuet meutamah ileumèe adak meubuku seujarah nyan. Pajan jiteubiet ka 40 thôn, ya? Ureueng ka habéh muphom peukara Aceh, Aceh nyang merdeka adak bukan, adak meunyoe meunan. Jadi seujarah nyan ituléh hana ipeukontak ngon hak bansa Aceh. Dalam politik nyoe pat kontak. Di luwa, até ada mat, ada meurunoe, nyang seujarah nyan, buku seujarah nyan han hu. Tidak kenal lé peue beuna, keunoe. Até teuga lam politik kan, teuga ya, beuna kontak buhu kan. Nyoe seujarah nyang tuléh nyan hana kontak, ya, Ma'nahu. Nyan payah lôn jak peurunoe keulayi ureueng tanyoe, negara Aceh, negara hak dialat bansa Aceh. Cuman tabaca buku sejarah nyan hana teupeue hak dialat droe teuh. Nyan sejarah nyang maté. Sejarah nyang hana jipeukontak ngon huköm, huköm internasional atawa huköm nasional Aceh. Hana jipeukontak ngon huköm Islam, hana jipeukontak ngon tundueng, ngon darah, ngon gapah geutanyoe. Sejarah nyang hana bri hak sapeue keu gata. Sejarah nyang hana peuleumah kekayaan gata, nyang hana peuleumah pusaka gata pat. Lôn buat lagi sejarah nyan lagèe buku pembeng, pembeng. Na yue, na makna. Itu sejarah nyang tuléh, nyan sejarah. Soalnya peue nyang ka tuléh, awak Jawa peue nyang tuléh. Na ureueng droe, ureueng na paham politik. Kemudian sejarah nyan na meuhubungan untuk manhaj juga. Hana jeuet tapeugah keu alasan untuk perjuangan kemerdekaan. Jadi, tabaca nyan untuk mikir nyang na tu. Hana peuleumah lom, oh, cok kemerdekaan. Nyoe pat cok. Nampak? Nyoe dalam sejarah Aceh menyawat nyan hana jipeukontak. Kon watèe dia sejarah Aceh nyoe, sejarah Aceh nyang mesti tatuléh keudroe. Tuan ureueng nyoe geutanyoe hana watèe takeuneuk jak tuléh keulayi tahun 1800 nyang ka likot. Sebab nyan dalam drama sejarah Aceh nyan ka tacok tahun 1473 kan mulai. Pokoknya, ya, itu. Artinya, peue-peue nyang keujadian nyan, na meuhubong ngon geutanyoe, ngon hak gata, ngon udép maté gata. Ka meudum kilo, padum mata pusaka. Padum mètè tanoh. Nyoe nyang dalam drama sejarah Aceh nyoe nyang tapeugah. Hak nyang jeuet tajak ba bak huköm donya, nyoe pat sejarah kamoe Aceh, jak ba bak mahkamah internasional, nyoe pat sejarah kamoe Aceh, nyoe hinoe kami meunudek na keukayaan dan kamoe, dan gata nyang keumudian hana nyoe na hak. Nyang kamoe meujak muprang ngon keutuha. Jadi, tabaca nyoe, tatu'oh, teupeue droe. Nampak? Pih tabaca Aceh teupanyang bak na beureukat nyan. Hana lagèe that. Iya, ya, haba, deungoe haba dongeng. Hai salah ureueng kadang, hai kadang dek na ileumèe tu. Nibak tan kadang leubeh gèt na hana meuntèe. Peutomo ureueng lé baca nyan mantong pike Aceh Jawa na hai jajah tu. Mu Jawa hana ipeugah jajah. Nyoe kon jajah nyoe. Jadi keupeue sejarah nyan? Nyan lom, geutanyoe meukeusud sejarah ka tuléh keulayi nyoe. Artinya taudép nyoe ka jeuet keu ureueng nyang na akibat, nyang na, nyoe lom, tentang nyang muphom na konsekuensi. Nyang peue, ya, peue lah. Ini kayém tuléh dalam surat khabar tadi, ya. Ureueng na arti, na akibat. Jadi, ipak-ipak ureueng keuhôi, jadi, pina, pina. Sejarah mesti peurunoe teuh, nyoe kon, meunyoe sejarah, buku sejarah hana peurunoe nyang geutanyoe, hana jeuet sejarah. Tiep-tiep buku sejarah hana peugah, di na yum, di na hak. Nyan mesti beutôi, ya, donya nyang kèe. Nyoe sejarah Aceh lagèe geutanyoe tuléh, lawét tapeudong Aceh merdeka. Tapi sejarah Aceh nyang ka na meutuléh ubé awai nyang banyak, hana arti sapeue. Hana jeuet tapeugah keu monumen, dan hana peuleumah jalan. Geutanyoe kheun sejarah bèk peugah-peugah, bèk ingat-ingat nyan keupada sejarah Aceh teumanyong bak. Payah tuléh keulayi, gata nyoe payah tuléh Aceh teumanyong bak nyang barô. Ha? Nyang inong peugah akibat. Sejarah Aceh mesti tasambong ngon konsep-konsep huköm dalam Islam, huköm internasional nyang peuleumah neuduek geutanyoe lam donya, nyang neuduek nyang jeuet taklaim, jeuet tatuntut uroe nyoe. Lagèe bansa-bansa laén meunurot nyoe. Nyoe nyang teumaksud deungon sejarah Aceh nyang geutanyoe peureulèe. Ya. Peue nyang geutanyoe hadap uroe nyoe? Lôn mita lam likot. Hana dalam sejarah, hana peungalaman lam ka likot. Jadi payah takieh peue hana lam sejarah. Lam sejarah geutanyoe hantom di masa-masa nyang ka likot, ureueng Aceh meuhudong-hudong jak dong rot musoh. Tamong lam jeuet keu sidadu kafé, jeuet keu sidadu si peunjajah, jeuet keu sidadu bansa nyang jak poh bansa droe. Nyan hantom keujadian nyan lam sejarah. Nyoe ka keujadian. Tinggai ramé lagèe na ureueng Aceh nyang ka lagèe nyan. Tinggai itu ka teumakot tu tapeugah jih ka maté ka apa? Ka maté syahid. Walau tak ureueng beungèh geutanyoe ka nyan. Nyan nyoe jih lagèe Abu Sarah peugah. Nyang beutôi Islam, nyang beutôi Aceh, ha, jeuet teumakot tu ureueng ramé. Nyang ureueng ramé nyan ureueng ka sisa. Ha? Batat bu, ka ramé that ureueng ka sisa. Ha, kadang han jeuet dong ateueh podium, nyang tapeugah tang-tang, watèe habéh. Oh, ka jeuet. Ya, ha, peugah jeuet. Oh, ha, peugah jeuet. Nyan tu. Ha? Ya, nyan geutanyoe, han jeuet takompromi, han jeuet tasurok ikot dapat, dapat, oh, punya peugah. Batat karena le ureueng ramé. Nyoe pana ayat dalam Quran. Geukheun Tuhan, "Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an, in yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun." Meunyoe taseutôt ureueng nyang ramé, ureueng ramé lam dunia nyoe, yudilluka an sabilillah, peusisat droe keunoe bak jalan Allah. Tanyoe ureueng Islam, tanyoe kon demokrasi. Demokrasi cok meunurot, meunyoe kheun ureueng ramé, nyang beuna kan nyan? Ureueng Islam, pane na. Nyang beuna, nyang beuna. Tak ureueng ramé hana iték, eh? Peunutôh lam agama Islam kon ngon su ureueng ramé. Tapi ngon su Allah, ngon su keubeunaran. Tapi liyuhiqqal haqqa, nyang beutôi-beutôi. Hana beutôi, hana beutôi, lagèe tak tinggai terus. Ya? Nyoe dipeungah lé Tuhan. Meunyoe taseutôt ureueng ramé, akan ipeusisat gata nibak jalan. Pai Jawa nyan tahu. Tapi tadi, aneh ya. Baca guru ramé, peugah nyang kon. Na tajeuet patéh? Hana. Di lam dunia nyoe, ureueng na 5000 juta manusia lam dunia Islam, 1000 juta. Dia nyang 4000 juta Islam. Pun ada yang peugah demokrasi lah. Soal nyang ramé nyang beutôi. Pai tinggai Islam. Ya, nyoe-nyoe nyang jipeugah. Tapi kita kena peugah lé Tuhan, hana bri kita ureueng ramé. Apa ya? Itu 16 surah Al-An'am. "Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabil." Ya, ceh, kan? Ya, kalau mereka awak keturunan lah, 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 lah. Jadi, aku guna, dah ketemu, dia dah peugah. Kalau ni dah peugah dulu, peugah hati, ni kita nyoe kedua, ha, mesti cepat, cepat saja. Nampak? Nampak apa cara? Nyan peugah lé Abu Zar Al-Ghifari, penting tak ada. Boleh? Hanya ada peugah. Nampak? Ini dia peugah, dan boleh peugah, pat nyan. Jadi, nyoe masalah, tadi nyoe perhatian. Nyoe masalah, bawa lagi nah. Kita mati dia dengan senipat, saya. Kalau ni ureueng ni lagi kelak, ibu nan camat, pegawai, pegawai, nyang malu dia. Dia bantu Jawa. Dan Jawa, itu lah kan, ha, muda punya cek. Dan muka lagi, pandai nak yak bayu. Dan ke, dumna yum ureueng nyang keu Jawa. Itipat dumna penting, dumna ureueng Aceh keumae ilmu. Keumae peuteungoh, ha? Tanyoe hana jeuet tagai tipée, tanyoe sabe meusti peue-peue nyang beuna, peue nyang hana. Kul ja'al haq, sabe marit nyang beuna. Ya? Lam Quran ayat Nisa, ayat 88. Peue kheun Tuhan, "Fama lakum fil munafiqina fi'atain, wallahu arkasahum bima kasabu." Awak munafék. Nyan awak nyang jeuet kira, ya, ban dikeue munafék, ya, ada peue jih. Ya? Peue bila teupeue awak munafék, ureueng nyang peugah meunan, peubuet peue laén. Peugah jih Islam, tapi nyang peubuet, ya, lawan negara Islam, ya, peugah negara zalim, negara musyrikin. Nyang ureueng munafék, peue nyang geutulak lam Quran. "Fama lakum fil munafiqina fi'atain." Nyang ureueng munafék nyan bèk piké na dua grup, na dua grup, saboh. Peue na munafék ataupun nyang laén, saboh, saboh. Hana nyang leubeh, nyang leubeh kureueng. Anu ngapa? Dongki. Ha, nyang awak munafék. Boh iboh nan basa Jawa inoe, atawa iboh nan basa Belanda, atawa iboh nan basa Jepang. Nyang dapat nyan dah ureueng jak keureuja sama ngon musoh teuka. Ureueng nyang ka ramé jih that, nyan dikna ipeutunyok bahwa geutanyoe dek nan bobrok, dek nan rusak masyarakat Aceh. Dek nan brat tanggong jaweueb ateueh bahô gata awak dak peubeutôi. Meunyoe Aceh han, ka lhèe blah thôn nyoe peudong Aceh merdeka hana merdeka. Nyan kon salah geutanyoe, kon salah lôn, kon salah geutanyoe. Salah awak nyoe. Ka ramé that ureueng hana beutôi lé teumi. Dan oleh karena awak nyan hanjeuet peumundo geutanyoe nibak peubeutôi, hanjeuet hana peumerdeka Aceh. Meuhan keumah 13 thôn pakon han 13.000. Geutanyoe peugah ureueng. Weh, si geutanyoe ka habéh syahid. Tanyoe sambông, ya? Meulo maté, lôn syahid. Karena droe geutanyoe nyang sambông, ya? Ureueng nyang na aneuk droe geuh cuma nyang sambông. Dua peukara. Tanyoe hana jeuet wéh-wéh tu, hana jeuet keu peukara. Nyang beutôi, buet nyang beutôi. Jangan payah taingat peue nyang ka neupeutunyok geutanyoe lé Quran. Neukheun lé Tuhan, "Aturiduna an tahdu man adallallah?" Peue tameukeusut takeuneuk peutunyok ureueng nyang ka lheueh neupeusisat lé Tuhan? "Wa may yudlilillah falan tajida lahu sabila." Soe nyang ka neupeusisat lé Tuhan, nyang gata han keumah tunyok. Peue nyang, "Waddu law takfuruna kama kafaru." Awaknyan galak, supaya gata nyoe beujeuet keu kafé cit lagèe jih kayèe kafé, nak saban ngon jih. "Fatakunu sawa'an," ka saban ngon jih. Nyan nyang meukeusut lé awaknyan. Kaji-kaji keuloe nyan, geutanyoe baru. "Fala tattakhizu minhum awliya," bèk sagai tacok ureueng nyan jeuet keu wali teuh, jeuet keu peumimpin teuh, jeuet keu sahabat. Jeuet tacok pajan? "Hatta yuhajiru fi sabilillah." Meunyoe ka jiteuntèe geutanyoe, jeuet tateurimong awaknyan. Tapi ingat, "In tawallau," meunyoe singoh ijak dong lom rot musoh, "fakhuzuhum waqtuluhum," poh, poh nyang teuteumé. Surah Nisa 88, ya, ayat 87. Neukheun Tuhan lom, "Fama li haula'il qaum la yakaduna yafqahuna haditha." Nyoe awak nyoe, awak-awak nyang lagèe nyan, nyang hana jiteupeue peurunoe, hana jiteupeue, hana muphom keu basa. "La yakaduna yafqahuna haditha." Hana muphom keu nari. Nyoe peue makna lom? Quran nyan nari, nyang neumaksud oleh Allah, supaya gata nyoe tapham. Beutôi? Nyang Quran nyan meutuléh nari, supaya gata tapham. Meunyoe ureueng beurah-beurah bèk gata tafsir Quran, nyan ka salah. Bèk tafsir salah. Hai, nyan, pane dia tafsir, dia tafsir, dia tafsir Quran. Nampak, ya? Pilang Quran neukheun, "La yakaduna yafqahuna haditha." Jadi, nyan hana jiteupeue nari. Jadi, nari nyoe hana tateupeue. Peue nyang pilang Quran nyan, biar tateupeue. Nyoe meucawe bacut, tapi lôn keuneuk peugah gata. Lagèe lôn peugah tadi, tu tengok, ya. Dah hana tateupeue, dek na dumpeue nyan. Nyoe lôn peugah contoh meunan saboh. Nyoe ayat surah Baqarah 282. "Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu." Meunyoe gata tameuutang, meunyoe gata na tameuutang, na tameujanji akan tabayeue akan watèe, faktubuhu, tatuléh nyan. Na tateupeue lam Quran, doa nyan neupeurintah gata neutuléh lam Quran. Meunyoe tameuutang, tuléh lam Quran. Ya, lam Quran. Betul. "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Tuhan Ka neubloe, ka neubloe nibak ureueng mukmin bak geutanyoe, jaweueb teuh, harta teuh, deungon janji bi anna lahumul jannah, akan neubri syeuruga. Innahu laqaulun faslun wa ma huwa bil hazl. Peue nyang neukheun lam Quran nyan, memang na peue nabi-nabi nyang peunutoh, peunutoh lagèe nyan. Wa ma huwa bil hazl, kon nabi nyang main. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu, peue hana takalon ureueng-ureueng nyang idawa, ipeugah jih meuiman, bima unzila ilaika, deungon peue nyang ka neupeutrön keu gata lé Allah, wa ma unzila min qablika, nibak peue nyang ka neupeutrön leubeh awai, yuriduna an yatahakamu ila taghut. Tapi ureueng nyang peugah nyan jih leubeh galak jak mita, jak peudong huköm ureueng zalim. Jak teutap Jawa, jak teutap Soeharto, Murdani dan bandé-bandé nyang laén. Hai teutap nyoe. Yuriduna an yatahakamu ila taghut. Jak beutôi jih, jak peudong huköm, keu huköm, keu peununtut, beutôi bak taghut. Yo, zalim. Ni beurah Islam. Qad uridu an yakfuru bihi wa yuridu syaitan an yudhillahum dhalalan. Nyoe ureueng lagèe nyoe bicara. Nyoe ureueng lagèe nyoe ureueng munafék. Nyoe ka lheueh pat doa, peutamat Quran nyang geususun uleh Imam Ibnu Taimiyah. Nyoe jroh that. Ci kheun ngon lôn. Allahumma irhamni bil Qur'anil Azim. Ya Tuhanku, neusayang keu ulôn deungon Quran nyang raya lagèe na. Waj'alhu li, dan neupeugöt Quran nyan keu ulôn Tuhan, imaman wa nuran, jeuet keu imum ulôn dan jeuet keu panyöt ulôn. Allahumma, ya Tuhanku, zakirni minhu, neupeuingat ulôn sabe, ma nasitu, peue nyang ulôn tuan tuwoe nibak Quran. Wa allimni, dan neupeurunoe keu ulôn, minhu, nibak Quran, ma jahiltu, peue nyang hana ulôn tuan teupeue. Allahumma, ya Tuhanku, ij'alna mimman yuhillu halala. Ya Tuhanku, peugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang peuhaleue peue nyang neupeuhaleue lé Allah lam Quran. Wa yuharrimu harama, dan peuhareuem peue nyang ka neupeuhareuem lam Quran. Wa ya'malu, dan beukamoe peubuet, bimuhkamihi, deungon bandum huköm-huköm dalam Quran. Wa yu'minu bimutasyabihi, dan kamoe peucaya, iman deungon nyang hana that trang. Jadi nyang trang tapeubuet, nyang syubhat, nyang peucaya, kamoe iman cit. Wa yatluhu haqqa tilawati, jadi kamoe ulôn beuleumbeuet Quran nyan deungon beuet nyang beutôi-beutôi. Hana galak dia ni tak galak. Tapi dah tepu. Nah, ni. Allahumma ja'alna. Ampun buat kamoe ya. Mimman yuqimu hududa. Buat kamoe nyoe nibak ureueng-ureueng nyang peudong huköm Quran. Wala taj'alna, bèk neupeugöt kamoe, mimman yuqimu, nibak ureueng nyang peudong hurufan. Ureueng nyang peudong harap. Salah unda, tuléh-tuléh ka. Wala taj'alna mimman yuqimu hurufa. Bèk neupeugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang jak peudong tulésan. Neupeugöt kamoe ureueng nyang peudong huköm. Nyoe lemah, lemah peudong huköm? Ah, bukan nyang lemah peugah. Lemah peudong huköm. Walau ja'alna mimman yuqimu hurufah, bèk neupeugah kamoe lôn pun nibak ureueng nyang jak peudong halat. Wa yudhi'u hududah. Peudong halat nyang peugadôh huköm. Allahumma ja'alna. Allahumma ja'alna. Peugah kamoe. Manittaba'al Qur'an. Manittaba'al Qur'an. Nibak ureueng nyang seutôt Al-Qur'an. Nibak ureueng nyang seutôt Al-Qur'an. Faqadahu. Faqadahu. Dan ureueng nyang dipimpin lé Qur'an. Dan ureueng nyang dipimpin lé Qur'an. Ila ridwanika. Ila ridwanika. Kepada ridha Droeneuh. Kepada ridha Droeneuh. Wal jannah. Wal jannah. Dan nyang ba kamoe keudéh dalam syeuruga. Dan nyang ba kamoe keudéh dalam syeuruga. Nampak? Doa, kira doa, tapi jalan dulu. Nyoe meukeusud pula. Nyoe nyang meusti dapat, payah daya meurunoe. Pane na tapa nyang mana daya meurunoe. Nyoe peukara maté syahid. Kalau ingat-ingat, kalau kamoe ploh goe, kalau ulang-ulang. Ya? Peureulèe nyan, apakah, ka lheueh peue ureueng ka lagèe, ya? Jadi watèe tawoe, nyoe hanjeuet peungeut lé, hanjeuet gob peubangai lé, hanjeuet peugah ureueng peue, deungoe ureueng peue. Nyoe tajak keunoe jak meurunoe. Dan keu geutanyoe ureueng Aceh, nyoe saboh teuk lom. Nyoe karena jak cok minyeuk, jak cok gas, kon nyan mantong. Leubeh peunteng lom karena jak peureulèe agama, jak peureulèe budaya, jak peureulèe cara udép geutanyoe. Hana jeuet peucre masalah Aceh merdeka ngon agama. Nampak? Tanyoe bansa Aceh, bansa Islam beutôi-beutôi. Tak kiban kai peungeut, tak kiban kai peubangai, tak kiban kai peusomoe. Tapi bansa tanyoe mantong dalam até ubeut bansa Islam. Nyoe ka abéh somoe, ka abéh somoe, keuwajiban droe teuh, saré keudroe teuh, payah tapeubutôi. Hana ureueng luwa nyang jeuet jak peubeutôi. Nyang jeuet peubeutôi tanyoe, nyoe ureueng nyang jeuet imarit ngon bansa Aceh. Ureueng nyang ipeumulia, peuyum bansa Aceh, nyang isayang. Oh, bansa Aceh nyang ka jeuet peulheueh. Baca-baca sayang jih, tapi han jeuet payah tahuköm jih. Dan meuhana tahuköm jih ka keuh sah, hana boh bansa. Kai nyoe, dua golom tahuköm, payah taseutôt langkah-langkah nyang peutimang oleh Tuhan Al-Quran. Peue tapeugah, "Qum fa anzir." Beudôh, bri peulajaran. Ya? Nyan beutôi. Oh, watèe Nabi neugisa i Madinah, neujak cok Makkah, ureueng-ureueng nyang barokon musoh Islam. Hana neuyue tamong Islam, ya. Peue cit neukheun mantong, "Wa antumu tulaqa." Droe jih ka peutak lé. Nyan jak taplueng lé. Artinya, bèk pok. Kon karena ureueng nyan ka jitamong Islam. Hana tajak paksa ureueng nyan. Kon ka jitamong Islam. Nabi hana neupaksa. Sabab bukan, nyoe hana meuhubong ngon buet nyoe ureueng nyan. Pakon? Nabi neumarit nyan, watèe ka lheueh meunan. Watèe nyan mantong jiôh lagèe nyan, lagèe nyan. Jadi, peue raya peugah haba, ya. Nampak? Nyan teori, teori, ben teori, ben teori, nyang na meuho lé, ya. Ha? Dia ka meunan, meunyoe ka meunan. Jeuet lagèe nyan, nyan ka meunan. Hana lé saudara dekat, ya? Pinyok ka haba uroe nyoe nyan. Haba nyan watèe dia ka meunan. Nyan jiôh mantong dah. Dan Nabi meunan cit. Nyan lheueh neumuprang dalam 60 boh meudeh prang. Ka lheueh luka Nabi, lheueh rôh darah. Soe na rôh darah kau ya? Hai na nyang ka lheueh latihan. Ya, iman ya, tenggelam. Ha, meunyoe dia ka meunan tinggal, jeuet tapi. Ya, tapi karena dia gohlom meunan, nyan ka ya, tidak peugah. Ya, ya, peugah droe lé beuteuga buat meunan. Ha? Oh, dan nyan hana meuhubong ngon maté syahid. Soe nyang syahid, soe nyang syahid. Ya? Peumiké nyang jeuet lagèe somok dalam peukara nyoe, beutôi-beutôi. Jadi, idéh di Aceh, peue nyang ka keujadian, lôn gisa lom. Peue nyang uroe nyoe teujadi di Aceh nyoe, saboh peungalaman nyang phek lagèe nyoe. Dan nyan hana cuntoh masa nyang ka likot. Hantom dalam seujarah nyoe, ureueng Aceh nyang dumna meurôn-rôn jak tamong, jak seutôt musoh. Nyoe karena pengaruh psychological warfare, perang urat saraf nyang jipeugah di Jawa. Pengaruh pendidikan nyang ka salah nyang ka ibi. Ureueng nyoe ka ipeusikula lé Jawa ka dua boh keuturonan, meunyoe takheun gohlom lhèe boh. Dan hana soe bantah deungon barokon deungon trang-trang rot gohlom geutanyoe beudôh Aceh ngon buta. Ka nyan, oleh kadang-kadang balon jak bantah, peue ibarat nyoe, kon dicari hidup atau mati. Ka nyan, soe nyang bantah di, na jiteupeue, nyang peukon Pancasila phon that di Indonesia nyan lôn, kon Masyumi, kon Muhammad Nasir, kon Anam, kon baca lam buku Demokrasi ditulis thôn 58. Mantong Soekarno udép. Ya baca. Hana ureueng nyoe saboh buku, saboh kitab nyang peukon Pancasila lagèe lôn kon. Nyan teuma jauh lé Jawa. Teuma jauh lé Soekarno watèe jih mantong udép. Payah jak baca nyan thôn 58. Nyan lôn peukon Pancasila ngon Cun nyan ileumèe, ileumèe Islam, ileumèe politik, sosiologi, ileumèe peue. Hana jeuet sidroe ureueng mantong. Lheueh nyan barô Muhammad Nasir ngon Peter ka, ya, di gampông uroe nyoe nyan hana dumna leungkap bancahan ateueh Pancasila lagèe nyang lôn tuléh lam buku Demokrasi untuk Indonesia, nyang ka lheueh teubiet thôn 15. Na baca. Oleh peukara neugara Islam. Nyang hana buku lam bahasa Melayu, peukara neugara Islam, lagèe buku nyang lôn tuléh dasar-dasar neugara Islam. Ka teubiet thôn 47. Watèe lôn umu 17 thôn. Na baca? Na baca? Lam bahasa Melayu. Ya, baca. Mesti na baca. Himalaya. Jadi, mita na, ya, dasar-dasar neugara Islam. Ha. Jadi, ka lhèe boh keuturonan, dua boh keuturonan lôn peurunoe, saboh keuturonan teuk ka hana meuho saho, nyang 75. Ka ijak peurunoe keuturonan hana beutôi, ya. Dah tanya hana soe bantah baroekon, dan soe nyang bantah, poh maté. Nyoe lôn hana ipoh maté, karena udép maté dia soalan jaroe jih, ya. Tanyoe hana maté, nyoe golom diberi lé Tuhan, ya. Jaweueb tanyoe kon bak sifat jawab, oke, ya Allah, lalu hana lôn teumakot. Lôn ka keumah untuk lôn maté saja, nyan lôn. Dan lôn keuneuk maté keu, nyoe keuneuk teuh lôn, nyoe keuneuk maté keu buet nyang beutôi, seulamat, pusaka, cita-cita, amai nyang ka geupeugah lé ini. Meunyoe Aceh ka maté, nyoe Aceh Islam, Aceh lagèe lam seujarah, meunyoe hana, leubeh göt bèk taudép gitu. Oh, taudép, rupiah Islami. Malèe tajak tu lagèe terlalu. Bak taudép lagèe nyan göt hana peue. Ampôn. Dan ureueng geutanyoe Aceh na keusanggupan. Teuma beutôi lam pikiran Gus Ipul mati muda. Cuma ureueng geutanyoe lagèe nyoe, lagèe Doktor Zubir, umu 29 thôn nyan Aceh. Nyang baru tahu dah. Ureueng Aceh, keturunan nyoe, keturunan lôn. Kata macam itu. Ya, Teungku Haji Ilyas Leubeng, Teungku Ibrahim Abdullah, ramé kan? Nyang ngon lôn mari nyang peugah Aceh Merdeka, Teungku Hussein. Peue makna nyan? Rumoh awak teuh ureueng Aceh nyang teuh beutôi. Oh, na nyang teumé-teumé na jak lôb lam bitiek Jawa, nyan kon umum nyan, terkecuali. Nyang umum, nyang peudong, nyang peuitam putéh Aceh mantong bansa Aceh nyang beurôi, tukri maté, tukri udép. Tu'oh dong deungon bangga dalam dunia nyoe lam kawan bansa-bansa laén. Nyang meunan taudép. Meunyo hana taudép, meunyo kon nyan leubeh göt hana taudép. Tanyoe hanjeuet jak peuduek yue tapak Jawa atawa Belanda atawa barang atau laén. Nyoe Aceh. Jawa, Soeharto, Murdani hana turi ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyang jih turi ureueng nyang ka habéh jih pulo nyang hana hubungan. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh nyang ka lheueh meurumpok ngon pribadi-pribadi Aceh lam seujarah. Ka tateupeue pakriban geuseumiké, pakriban geuhadap bansa luwa ka, dan pakriban peumulia sari keudroe-droe. Nyoe keuh peundidikan Aceh. Lôn keuneuk tanyong sigoe. Nyoe peukara syahid. Ka trang, na leubeh trang bak baroekon? Ha? Atawa mungken somoh Abu Sarah. Na teumanyong? Teumanyong. Hana, nyang hana glah. Nyang peue nyang hana glah? Bèk tiep benda. Tanyong. Nyoe lah na Abu Sarah nyang debat, na nyang peukara kuakèk, peunikah ureueng. Dah, ka, dah hana lôn deungoe lé, hana lôn teupeue pula. Tanyong. Jadi mesti beuhe, ya, nyang beuhe. Tanyong. Jadi, peukara-peukara nyang pokok-pokok, hanjeuet tapeusambông ngon peukara-peukara nyang biet-biet. Dan bak seumiké sabe hanjeuet han sulu-sulu, tupat-tupat. Nyang uroe nyoe ka tateupeue idéh Aceh, ulèh Jawa, ijih akan dicuba peulé ureueng Aceh nyang somoh, ureueng Aceh beujeuet peulé nyoe. Nyan dia mengaji peukong droe ureueng Aceh kiban. Nyan jak meudong keudroe, jak jajah ureueng Aceh, hana pembantu-pembantu ureueng Aceh, hana lheueh nyan tunyok jalan, tunyok ureueng Aceh, nyan tunyok toh ureueng nyang ka woe di luwa nanggroe. Macam-macam nyoe han keumah itu. Meulang gampông hana jijak meuhana soe peutunyok jalan. Ya, makin ramé ureueng nyang teuga, makin enggak. Ya, peue nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe, hantom na Aceh, Aceh. Hantom na dumnoe le ureueng Aceh jak dong rot musoh. Pakon jak dong rot musoh? Ureueng nyan han ék jipike lé bahwa Jawa nyan musoh. Ya, berarti Jawa nyan bapak. Ya, keusadaran politik ureueng Aceh ka gadôh. Dan geutanyoe hana tapeugah beutôi, tapeugah nyang beuna, nyang hak. Buet geutanyoe macam mana kan buet politik mantong. Lam Islam hana jeuet keucre politik ngon agama. Dan di Aceh, seperti nyoe Aceh, nyoe bida ngon mazhab laén. Batai nanggroe-nanggroe Islam laén. Kecuali sejarah Perancis, peue tuléh. Peue istilah bahasa Perancis, les Chinois sont musulmans jusqu'à la moelle. Ureueng Aceh nyan jih ka jeuet keu bansa Islam, trok lam tuleueng som-som. Nah. Oh ka, weh, ya, awak nyang ka jeuet keu oke ka. Nyoe, nyang ka laén, ya. Nyoe kon keunyataan, ya. Ureueng nyang ka titôk Jawa, ya. Artinya ulèh Jawa, lam dua keuturonan, keumah jiubah ureueng Aceh. Keumah jiubah fikir ureueng Aceh nyang ka lagèe nyan meukeue Islam, keumah jipeuleungoe. Sehingga dak mungken geutanyoe Aceh merdeka beudak, dalam jih keumah jigulong, keumah jigulé. Tapi han keumah nyan, sabab geutanyoe ka, ya, beutôi. Assalamualaikum. Malam nyoe lôn keuneuk peugah dua peukara meunyoe seb watèe. Ada teupeu nyang hanjeuet tuwoe nyang beuna sajan droe teuh. Beuna lam utak. Sebab watèe tapeugah neugara merdeka, geutanyoe na tanggong jaweueb, imat geutanyoe, narit geutanyoe lé bansa-bansa laén lam donya. Jadi hubungan antara bansa, na lam peuingat teuh. Watèe trok woe Aceh, watèe na ureueng jak padang, padang-padang peugöt, batèe mangat that peugöt neugara merdeka. Peue? Deuh dak peue nyang payah tapeugah, sinoe i luwa nanggroe. Le peue peukara nyang teuhadap i dalam nanggroe, meunan keuh le peukara nyang payah teuhadap i luwa nanggroe, luwa dalam nanggroe nyang payah tatu'oh peutimang. Dan nyoe han keumah tapeugah sapeue i luwa nanggroe, meuhana tateupeue huköm internasional, artinya huköm nyang beurlaku ateueh neugara-neugara meurdehka. Dan meunyoe geutanyoe ka tapeudong neugara meurdehka, payah tateupeue huköm nyan. Jitangui pat nyang keupeuntingan geutanyoe, cindroe teuh nyang keudua peureulée teupeu. Jinoe akan lôn peudeungoe bak gata saboh lagu, ci deungoe. Nyoe lagu awak Arab Palestina. Awak nyang teungoh muprang, hana beudé, hana batée muprang.